Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sudah bertemu kita lagi dalam segmen Sudut Pesan-Pesan untuk keluarannya pada kali ini. Dan sekarang saya berada di Kompleks Kawalan dan Pemeriksaan Ujung Jalan Daerah Temburong. Jadi seperti yang kita maklum, di tempat ini telah pun mencatatkan satu sejarah yang penting lagi bagi penduduk-penduduk di daerah Temburong. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi, kita terus saja bersama dengan Yang Mulia Awang Haji Matusin bin Orang Kaya Surah Haji Tuba. Alhamdulillah, selamat bertemu kembali di dalam rancangan Sudut Pesan-Pesan mingguan daripada daerah Temburong. Pada minggu lalu kita telah bercakap mengenai dengan cuti datang lagi, dan kita berbicara mengenai dengan perisian dan persiapan-persiapan yang patut kita buat sepanjang cuti untuk menempuhi tahun depan, khususnya bagi persiapan anak-anak kita ni. Dan hari ini kita akan bercakap mengenai dengan cuti ini lagi, kerana alhamdulillah kita mendapat respon yang begitu baik daripada masyarakat umum, dan mereka meminta supaya kita bercakap mengenai cuti ini sekali lagi, tapi dalam perspektif dan tajuk-tajuk ataupun konten yang berbeza, terutama sekali kalau kita ni melihat perkembangan yang ada di daerah Temburong ini hasil daripada kita bercakap itu, maka kita ni dapati bermacam-macam yang ada. Tapi sebelum itu kita ingin menyampaikan bahawa kita berada di Kompleks Kawalan dan Pemeriksaan Imigresen di ujung Jalan Temburong. Nah, sejarah asal kita ni sebenarnya di sini adalah tempat pos kawalan yang lama, tapi bukan berbentuk begini, dan perjalanan kita tidaklah melalui jambatan. Kita melalui dan menggunakan feri pada masa itu. Tapi dengan keprihatinan, pihak kerjaan ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan perhubungan yang baik dengan jiran yang berdekatan, yang berkeperluan, maka alhamdulillah pada 8 hari bulan Disember 2013, maka jambatan yang ada di belakang kita ni telah pun dibuka resmi oleh ke bawah Dunia Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan Persatuan Negara Darussalam bersama dengan Perdana Menteri Malaysia yang ada pada masa ini. Maka jambatan ini kita dikenal sebagai jambatan persahabatan, friendship bridge, yang kita ni semua sudah tahu. Maka dengan wujudnya jambatan ini memudahkanlah perhubungan di antara timur dan barat daripada daerah Temburong ini. Kalau sebelah timur kita dapat dikunjungi oleh daripada Sabah, dan ada sedikit kawasan Sarawak, dan di sebelah barat kita ni adalah bahagian Sarawak, dan kita di tengah-tengah, dan kita terpaksa melalui kawasan itu sebelum kita sampai ke bahagian kawasan tani di daerah Bukit Muara. Tapi dengan adanya jambatan ini, maka ia memudahkan. Indah lagi kita ni ingau, indah lagi ada berbaris panjang, indah lagi batah menunggu. Bukan apa, karena pada masa itu feri sebenarnya tidak mencukupi. Sedangkan kenderaan yang menggunakan sudah bertambah-tambah dari masa ke semasa. Sedangkan feri itu masih lagi kapasitinya 10 buah kenderaan. Sedangkan kenderaan kalau dulu mula-mula kita ni beroperasi feri itu dengan muatan 10 itu mampu untuk menampung. Tapi dari masa ke semasa ia sudah tidak berupaya, maka wujudnya jambatan ini menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh orang ramai apabila berkunjung ke daerah Temburong dan sebagai melewati daerah Temburong ini untuk ke destinasi yang lain. Nah, kita ni berbaliklah kepada cerita kita ni mengenai dengan cuti datang lagi. Jadi kita ni melihat dan kita ni bercakap bahawa cuti ini adalah yang dinanti-nantikan oleh bukan saja kanak-kanak sekolah, akan tetapi juga ibu bapa. Perancangan-perancangan telah pun dibuat dengan rapi sebelum cuti itu lagi. Tapi satu perkara yang ingin kita sentuh sambungan daripada minggu lalu adalah kalau cuti itu tidak bermakna segenap-genapnya cuti. Jangan sampai nanti ada yang salah faham. Oh, cutinya aku tidak akan buat apa-apa, membaca pun aku tidak mau. Semua pelajaran tidak ada di masa cuti ini. Karena batah sudahnya 11 bulan sudah aku belajarnya, tidak ada cuti. Masa ini cuti aku mau berehat. No bukunya, tidak ada baca. Tapi sebenarnya itu tidak betul. Buku tu jangan diberi cuti, membaca jangan diberi cuti, melihat hal-hal pelajaran jangan diberi cuti. Lihatlah, membaca sekejap sambil jalan-jalan ke mana-mana, bawa buku baca. Kemudian ada komputer, internet, scroll arah Google dan sebagainya. Carilah bahan-bahan. Kadang-kadang walaupun ia berbentuk ilmiah yang ringan, akan tetapi pemikiran dan minda kita ini terus bergerak untuk mencari ilmu itu. Ini sebenarnya adalah penting, karena mencari ilmu
menuntut itu, ia tidak akan berhenti walaupun kita diberikan waktu cuti, tapi ia tetap berjalan terus. Dan alhamdulillah perpustakaan kita sentiasa buka. Perpustakaan kita menyediakan bahan-bahan bacaan yang begitu menarik dari masa ke masa, dan mungkin ya perpustakaan ini juga menyediakan kegiatan-kegiatan yang khusus untuk pengunjung-pengunjung, terutama sekali kanak-kanak yang datang ke perpustakaan dan membaca. Jadi ini adalah peluang bagi kanak-kanak kita ini untuk meneruskan kegiatan-kegiatan akademik mereka. So pastikan bahawa dalam cuti sekolah ini tidak semestinya seganap-ganapnya cuti, terutama pendidikan. Maka hendaklah ia berterusan, karena pendidikan itu sepanjang hayat, pendidikan itu kita cari secara berterusan. Nah, kita tinggalkan mengenai perkara itu. Ada nanti di antara keluarga-keluarga kita ni dan kanak-kanak sendiri, kita ni merancang untuk ke luar negara, berkunjung ke luar negara dan seumpamanya. Pastikan hal-hal pendidikan ini tidak juga terlepas. Di samping kita ni shopping, membeli pakaian, membeli yang lain-lain itu. Maka jangan lupa selitkan bahwa di sana ada untuk anak-anak kita ni mengunjungi. Kalau ibu bapa, mama misalnya suka melihat kain-kain, bapa suka melihat barang-barang yang tertentu, maka anak-anak beri peluang untuk dibawa ke kedai buku. Ke kedai buku untuk membeli buku. Karena apa? Nilai buku itu pada masa yang tertentu, bukan lagi pada masa tertentu, malah nilainya terlalu tinggi. Saya suka bercerita mengenai buku yang dibeli pada tahun 60-an. Saya pernah membeli sebuah buku pada ujung tahun 60-an. Masa itu saya masih dalam prep 3, yaitu kalau sekarang tahun 6. Dan sempat membeli sebuah buku di luar negara. Kebetulan karena bawa berjalan oleh kawan ke luar negara. Dan dibelilah buku itu untuk kenang-kenangan pada tahun 69. Kemudian sehingga sekarang buku itu masih ada. Dan nilai ilmu di dalamnya masih berguna. Nganya kertasnya sudah jadi kuning, patah sudah 30 tahun lebih, tapi ilmu di dalamnya masih berguna sehingga sekarang. Nah, bayangkan saja kalau kita ni membeli kain atau baju atau yang lain-lain macam-macam lah. Kalau kita ni balik pada tahun 69 atau tak lagi ada baju ni, tahun berapa saya balik? Mana ada tahun 69? Tahun 69 tak lagi ada, pakai lusuh sudah ni, Pak. Walaupun ditaruh kuning jadinya tu. Tapi buku kuning, tapi isi di dalamnya masih berguna. Jadi ini adalah perbandingan perlunya untuk kita ni mengimbangkan sambil kita ni shopping, sambil kita ni itu, maka shopping kepada buku ini khas untuk kanak-kanak. Perlu untuk kita ni bawa. Berikan peluang untuk orang melihat. Mungkin buku-buku di sana tu ada yang menarik minatnya dan jadi kenangannya. Semasa saya berkunjung kemari, saya sempat beli buku. Desainnya lagi tu berapa ribu dan sebagainya. Ini kenangan yang paling abadi. Jadi pastikan bahawa kalau kita ni berkunjung ke luar negara ke apa, jangan lupa ada ruang untuk anak kita ni itu mengunjungi buku itu dan membeli 1 atau 2 buku yang mereka minat. Dan juga kalau ada masa untuk kita ni, maka hendaklah kita ni atur juga program itu untuk anak-anak kita ni dan kita ni sendiri melawat, macam misalnya museum. Kalau ada showcase yang mengenai dengan akademik dan sebagainya, cari peluang itu, ambil peluang itu. Kemudian kita ni cita rasa kita ni ke luar negeri itu misalnya macam-macam. Kalau ibu bapa lain tu, tapi untuk anak-anak lain juga. Tetapi jangan lupa kita ni atur untuk pendidikan itu. Jadi alhamdulillah, maka dengan sendirinya apa yang kita ni buat itu masa cuti itu, maka ia tidak yang dipanggil kurang bermanfaat, tetapi semuanya itu adalah bermanfaat. Kemanapun tadi pergi, masih kita ni guna pakai kemanfaatan itu. Tetapi yang penting juga harus dilihat bahwa ada perpaduan, ada kemesraan di kalangan keluarga apabila kita ini bersama. Dan yang ingin juga kita disentuh pada kali ini adalah, daerah Temburong adalah perlaluan. Kalau kita ni kan ke tadi izinkanlah, dengan izin kita disebut kalau kita ni kan ke negara sebelah timur itu di sebelah Sabah, maka kita ni akan melalui daerah Temburong. Begitu juga kalau mereka yang daripada Sabah untuk ke sebelah timur, misalnya Limbang dan Kemiri, akan melalui daerah Temburong sekiranya pakai kenderaan. Nah, kita sangat-sangat bersukacita apabila mendengar pada masa inilah hasil tinjauan kita setelah kita ada rancangan pesan-pesan bahwa kita pernah menggunakan satu lokasi sebelum ini, yaitu di Majelis Perundingan Kampung Belas dan Budak-Budak. Kita mendapat maklum sekarang pondok riadah dan memancing belas budak-budak penuh pada masa ini. Dengan keramaian orang yang mengikuti kegiatan-kegiatan mancing. Bukan orang Temburong, tetapi keluarga-keluarga, jiran-jiran kita yang datang daripada luar dan bermalam dan mengikuti kegiatan-kegiatan di sana. Ini satu perlambangan yang bagus bahawa kita ini juga mendapat manfaat dengan hasil cuti itu. Orang ramai datang membantu kita ini. Karena di daerah
daerah Temburungan ini jangan kita dijadikan sebagai daerah pelintasan. Adalah elemen-elemen yang boleh membantu untuk memberikan relax kepada pengunjung-pengunjungnya. Lagipun di samping kita ni memfokus untuk tani ke luar negara, tapi harus kita ni juga fokus untuk bagaimana cara kita ni membawa keluarga khususnya anak-anak kita ni di dalam negara. Mungkin di daerah Burnai Muara, kalau orang dari Burnai Muara habis sudah Burnai Muara tu di roundnya sudah tu, di roundnya. Tetapi mungkin belum habis di round di Belaid, mungkin belum habis di round di Tutung ataupun di Temburung. Begitu juga daerah-daerah lain belum habis ke daerah-daerah lain itu. Maka ambillah peluang kesempatan ini berkunjung ke Belaid sehari, ke Tutung sehari, ke Temburung sehari. Maka dengan sendirinya anak-anak kita itu, even kadang-kadang kita ini sendiri belum habis betul kita dilawati. Inilah peluang kita ni. Sambil kita ni melawat ke daerah-daerah itu, mengikuti kegiatan-kegiatan, kita ni juga mengambil kesempatan untuk mengunjungi. Mungkin ada sanak saudara kita di tempat itu, ataupun sekurang-kurangnya sahabat kita ni, kawan lama kita ni, dapat kita ni kunjungi. Maka ini satu kegiatan-kegiatan yang bermanfaat. Nah, berbalik pada daerah Temburungan ni, maka kita ni ada beberapa destinasi. Kalau misalnya mau memancing, maka kita ni ada pondok riadah dan memancing di Belas dan Buda-Buda. Dan ada juga tempat memancing. Kalau mau lagi tempat yang baru, maka kita ni ada di Masjid Peringatan Kampung Sunuko. Di sana ada lanting disediakan. Di sana ada kegiatan-kegiatan budaya di sana kita disediakan. Dan ia ada 2 masyarakat yang ada di sana. Dan kalau mau lagi ke keunikan yang lain, kita ni ada rumah panjang, homestay di rumah panjang. Maka bolehlah mereka ke rumah panjang di Masjid Peringatan Kampung Sibut pada misal. Jadi kita ni ada beberapa tempat yang boleh kita ni guna pakai dan dikunjungi di daerah Temburungan ni. Nah, kalau misalnya kan tempat tinggal, kalau dulu-dulu kalau kita disebut pasal hotel, tertawa dengan ni kan Temburungan ni. Jangan ada hotel, jangan. Tertawa orang lah kan kita ni bah. Paling-paling kan disebut di Temburungan ni rumah persinggahan. Tapi sekarang alhamdulillah kita ni ada hotel benar di Temburungan ni. Itu apa? Stone Valley Stone Valley hotel kita ni. Jadi bolehlah diguna pakai di sini. Kalau dulu-dulunya alasan dari tempat tinggal, nah sekarang kita ni sudah ada tempat tinggal. Nah, welcome to Temburung. Berdudun ke Temburung. Alhamdulillah. Jadi akhirnya kita ni berharap mudah-mudahan cuti ini memberikan makna ya kepada kita ni, pada semuanya, karena kita ni juga mengisikan cuti itu dengan kegiatan-kegiatan yang sangat bermakna. Selamat bercuti dan mudah-mudahan kita akan berjumpa lagi dalam rancangan ini di minggu akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, itu dia tadi perbincangan kita mengenai dengan cuti datang lagi. Jadi semoga dengan adanya perbincangan kita pada kali ini, kedua ibu bapa di luar sana supaya akan dapat merancang perkara-perkara ataupun aktiviti-aktiviti yang bermanfaat khususnya kepada anak-anak mereka. Jadi jadikanlah musim cuti persekolahan ini dengan melakukan aktiviti-aktiviti yang berfaedah. Baiklah, dah setakat di sini saja dulu. Saya dapat bersama dengan Auda. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di minggu hadapan dalam segmen Sudut Pesan-Pesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.